martang yang mahita. Dami ni di batana sumurun siyan saluhu na roha. Ima na mga ramoti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Jesus tu hatay. Amin. Hata ni di batadi kita ima na tersurat di Psalmen 104 ayat 24 1 ayat 25. Tung nalan situtudo akka jadi-jadiamu ali Jakuba. Saluhu na di pauliho marhiti-hiti habis taran. Tungguk jadi-jadiamu do tanaon. Tore laudi nang balga jala nalabas di siho do rumamang akka guluk-guluk na suhabilangan. Binatang akka namikmit rakdot akka nabalga. Di sido mardalani akka parau tolibuya na jinari homu asa marmemeyam di si. Saluhu na sida mangaranap tuho asa lehonom si panganon na sida di tikinabi. Molo di lioko di nasida di jeputi nasida molo di pati di kota ngamu butongan nasida di nadenggani. Molo di tabunya ko buhim kolso manasida di tetok ko mahosa nasida modding manasida cara mula nasida tu orbo nasida hian. Molo di tongos hoto dim tartopa manasida jala di pebaru hodo rupa ni tanoon. Sayro di sangiling nama hamuliaw ni Jakoba. Marlas ni roha ma Jakoba mida akka jadi-jadian ne. Molo iba nama mereng tanoon jadi kemutal ma. Di jama akka dulu jadi bertimus ma. Ede hono kuma Jakoba saliling di nguluku. Upalu parahina loan ma aku puji di bataku saliling adong dupiang. Saya di halomo rohana manian pikiraku iyang goahu. Saya marlas ni roha doahu mida Jakoba. Saya siya manian akka perdosa siya tanoon. Jala unang adong be akka percahan. Puji ma Jakoba aleto dikku. Haleluya. Ima. Saan. Songon tema ni turpu taon ima ditoppa marhite toddini debata. Dia makadong sahapur siyaon adong masada barita sa sitongna masay erjek do di rohan. Ia baritaon ima barita taringot tu na kesurupan. Di sada hutan na adong ma sada kesurupan duli-duli. Di na kesurupan duli-dulion dungi nungaluja akadongan na sa huta laho pamalupon. Nungaluja akka na tua-tua ng akarongan na mangobusi do akka bangusir bakka di babeni akka bulung rata do akka nasi. Adong rupani na martangiang adong na maragam-ragam. Alay na masayyo di roha. Adong masada siyan na sida ala dibereng masay lucu na kesurupan ni. Ala sudi di padok jala saya mga lompat-lompat jala saya maragam-ragam patana. Dunya dong ma siya tonga-tonga ni nasida na manukon. Ho isi do. Nin nama tu na kesurupan ni. Didok na kesurupan ni ma rupani no mention nin. Saya hira ina mahibat na. Hape dia makadonga sa persyaon. Giyok gubikiyon. Ala ima toddi namanuman-numan. Toddi hahudaron. Toddi na sayro di bagasan. Ima sibulis. Say manuman-numan kesurupan. Hape ternyata nung ditelusuri na kesurupan non ternyata na putus cinta dok. Gabi sera na si Teres ujung sudima di padokone. Tentu dia makadonga sahapor siyaon. Ima na taida di bagasan turpu taon. Di bagasan turpu taon di patakas do ima toddini portibion do toddini debata.
Ia toddi ni portibion ima naguk akka parmianon. Ia toddi ni portibion ima naguk ima hamatian. Jala toddi ni portibion ima nakaningani didok holan ditai nasida tu roha daging. Alai anggo toddi ni dibata. Toddi ni dibata do na mangalion hai baruon. Taida do diturpukon. Dina pinasau ni parpesalmen hata ni dibata. Didok parpesalmen ima manariason. Taringok tu toddi ni dibata. Didok ibana toddi ni dibata do na patauhon. Na tinopanay. Toddi ni dibata do na patauhon. Hasonanga tujolmay. Toddi ni dibatado na patauhon di bagas akadamion. Toddi ni dibatado na patauhon mangulu jolmay. Menarik lutur putong. Ala di dok parpesalmen. Toddi ni dibatado na manariason. Nang boy toddi sonak yang nakisurupan ni. Gabi sudi di padokon. Dang songot toddi ima na di bagas dagingi. Nagabi mangototoy si patay do kon olopung na si patay do mangido maragam alay mo do parpesal medison ima mangukap makatidakon itaringo ti maima nakangani debata na masay takas dita de mana debata panoppa ay do ibana marhite to dinaido sude ditoppa uli bagak markiti to dineido dido ibana dengan ima gabe adong haulion siapa no pauni dido parpesal mensien naso adong gabe adong jarian naso adong gabe adong jala ima nataida di portibion marhite jadi-jadian nai gabi meragam mataida akka halungangan na binene alay la songonido ng akka toddi na hudari termasuk sibolis termasuk setan termasuk akka ilah-ilah termasuk akka pamili-pamili bigu meragam ido nang ngataida seolah-olah berengota diakka partikianon hirana adong diganup inganan ima dia kapanopa ni ditoppa ima debata sian portibion ila lain seolah-olah berengota mergu mahibat bahkan nuaeng lantai dama di tonga-tonga ni jolmai di ketergantungan di jolmai di pikiran di ketergantungan di jolmai dia kana tinoppa nabinani pikiran tabiring madia makadungan nunga lem gudang jolma nama bain pertahanan di daging ilmu pelaris bakka gurang mabain i marupani uti-utian gabi ditoppa akka puji-pujian na ditoppa debatana sian akan adong di portibion songoni do nanain ido tadi bagas 30 tahun di patakas parpesalmen ditoppa debata marhite toddi jana toddi ni debatado nata ida nakeng mangalio kalongangan ido hamamasai laos jami taumma dido nakangani makatidakon haulion na tinoppa ni di pata tabiring madia makarungan molo ko jujur ita baga ni na tinoppa ni tu hatay nagtaratao kita baga na do ulina iduben na molo tay di usah hitong na di kuidete nomor 560 tung masay uli dwi o di bata tung longang doro haku batu kolongang dorata da kadongan merni da pano-pano di mata ona teida manugo nai
Hola taida borngi ne arian nai, taida sudi na tinopanai, taida bagak ni alam, bagak ni portillo dito paribata, ikut dohonota manian. Songon panidang yun di parpesal menon. Sudiakan na tinopan ni bata, marlas ni roha marulupulup. Bah, tabirin jo ulinay. Tabirin jo bagak ni dito paribata. Alay, mali iparpesame na king holan marhiti huwaso ni toddi ni dibatado mabay ni majadi. Jadi nang doon molo ditongos dibata tu hita toddi ni dibata ido pay baruhon. Pay baruhong muluta, pay baruhong portimion, ibaru terus. Dang lamburuk alay molo tayo dipertikan sa ola-ola. Gaya bisa ni parpesame na king ola hamate di portimion ala gudang bencana. Alan gudang ni akka hamaulun, gudang ni kelaparan, gudang ni akka pemanasan global gasensega ni portibion. Tapi di dok parpesamen uli do di topa de bata. Sa sitong lan yani kon nikmat tama dia makadongan, alay nuaing ngagabi roa. Asek kosuli masa sitong nenen nama sana marhosa no akan atino panay mamuji. Jala tarjulo niyan sa sitong na disodo hita tarjula paudiho na kanatinopan di bata songon hasasaw nito di bata tu ita majamoton majagahon patupan gerakan perbuini todi nungati kinarako ng gerakas kita sian ganup keluarga sian ganup pribadi lepas pribadi bohado paudihon na tinopan ni di bata asa gabi gukto di porbadia dia makadong anasadoho manyak kita majagahon haudion nasa na tinopan ni di bata ay marhiti panopaw ni di bata tari dado huwaso ni di bata gumugu sian huwaso ni akan adong di portibion unang adong binamabiar hitan yang keinganan-inganan tertentu seolah-olah adong di si akaton di todina udar seolah-olah adong hagugun ay siak kata ni di bata do saluhu ni di topa atong ikuta tindak gugu do huwaso ni tuhatta asa dung ditopa de bata portibion doh nasa isina ingotot talbo sian sejarah penciptaan ditopa do si panganon ditopa do nasa na perlu di jolmai do dia kana tinopanay unang raparon unang masih rapusan unang masih sialangan unang homo-homo nilubus unang gabe terjadi nama sialangan alay berengot tama dia makadungan kerakusan do hamokuson ni jolmai alani handang adong todi porbadi adang adong be todi di bata gabi mokus ma jolmai gabi terbuah matu hamokus tu naruh daging alani dia makadong asaha porsiam dayong ma di pesta na padua honon ima hasasaur ni todi porbadiong asat tung taida mana tinopan di bata tajaga humma dia ulini na tinopan ni Tuhan ulini pabenan di bata jana ulini sudi ikon berengot tame sian sulu pamerengon siya todi porbadia ikon dono tamoliate mani di bata jalai mahalak naong pinajong halak naong mangulu di bagasa todi ikorap mahita mengelestarikan na tinopan di bata ikorak mehita majamoton asarap sudi mangulu sudi madapot hinauli sian panopaon ni tuhatay amin mauliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na badi asa totok kami Tuhan majagahon akan na tinopami amin.